when I wake up in the morning, naamusha, I stretch my body. Naangalia venye compound iko, naangalia compound ikiwa mzuri, narudi ndani. Angalia pia ikiwa kila mahali ikiwa sawa, ukiamka. Kwa wenyewe lazima uamke uangalie kila kitu ikiwa sawa. Naenda kwa jikoni kama kila kitu ni sawa. Ikiwa sawa kwa jikoni, unaangalia jikoni ikiwa sawa. Nilikuwa nimeacha hapo toothpick, nasema acha nitoe nichukue hii duster niende nipanguze kwanza, ndio nikuje nipanguze jikoni. Kimaliza kutoka kwa jikoni kuja naanza kutengeneza, kupanguza TV chafu, napanguza. Lazima kitu ing'are, lazima ing'are. Unapanguza vizuri na unapanguza na sabuni. Unafaa upanguze tu TV pole tu. Kisha maliza, unabeba maji, unasongesha karibu ndio ukamue duster ikuwe safi. Unapanguza tu TV vizuri kila mahali. TV sikate kutoa sauti. Saa zingine wageni wanaweza kuwa TV na kata kutoa sauti, vumbi ilijaa kwa TV. TV ni mpya lakini iliharibika. Bidi bungi tengeneza pole, ukirelax, hakuna speedi. Yuko kwa wenyewe, lazima ufanye kazi. Utakata kufanya kazi, lazima ufanye tu kazi vizuri. Panguza, unaanza na viti. Ukishamaliza TV unaanza na viti. Ukishamaliza unapanguza viti kila mahali. Pilo zote unapanguza kila mahali. Unazipanguza vizuri tu kabisa. Viti unafaa upanguze kabisa vizuri. Si ati kila mahali. Unafanya tu kazi kama kwenu. Sahi kazi unafanya tu kama kwenu. Punguza tu vizuri kabisa, unapanga tu vizuri. Punguza tu viti vizuri tu. Kishamaliza kupanguza viti, utatoka kwa viti. Kishamaliza kwa viti, utaingia kwa mop. Unakuja namalizia hii kiti. Namalizia tu hiyo kiti vizuri tu. Alafu kishamaliza unaingia kwa kumop. Unaanza kumop, unachukua duster unaanza kumop. Kishamaliza kazi yako itakuwa imeisha, unaenda kupika. Unapanguza vizuri, unapanguza kila mahali.